Anak ni Debata na naeng ro tu portibi on. Martua ma jolma na manangihon hata ni Debata, jala na olo mangulahonsa. Marhite hataMi, o Tuhan, sai mian ma Ho di rohanami. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hamuna suhut lumobi, pinompar ni tinading ni inanta naung saur matua on. Tangkas do tabege hata ni Debata nangkin, na mangihuthon na badia Johannes. Ari hamamatean i adong do hape haheheon. Daging on do mate bangke jadi malangke, alai anggo tondina di angka na porsea, naek do manang na ingkon do porsea ibana pajumpang dohot Tuhan i. Adong ari haheheon. Tangkas do tabege nangkin di barita na uli, porsea do ho disi, inna tu si Marta. Hita pe lumobi ma pinompar ni inanta on naung saur matua on na tininggalhonna, porsea ma hita i Tuhan i, ninna. Unang mangkorhon hamamate ni inanta on gabe lilu haporseaonmuna. Adong do hata ni Pilippi nangkin hudokkon, Kristus do hangoluan, laba do hamatean. Sude jolma na di portibi on ingkon mate do. Marhite hamamate i do boi dapot hita sogot di haporseaon harajaon banua ginjang i. Alana Jesus nga dipungka i, ingkon mate do ibana parjolo, asa dapot harajaon na pinatupa ni Debata. Alai hehe do ibana sian angka tongatonga na mate di bagasan haporseaonna i di ari patoluhon. Jadi di hamuna pe lumobi ma pinompar ni inanta on, sotung ma adong hamu tariluilu paborhathon. Goar ni inanta on nga saur matua. Saur matua, singkop hamu itadingkon saluhutna. Ngolumuna ma pingkiri hamu, nga sonang inanta on. Sonang inanta on. Molo nihilala do tingki parngoluon ni inanta on, anggo ahu yakin, toguon ni Debata do tu lambungna. Molo hubereng do harajinon ni inanta on, sedangkan na di lambung ni gareja ndang hea marminggu. Na di lambung ni gareja jabuna ndang hea marminggu. Alai inanta on ro do sian Pegambar on, isurut do sitaonon, udan habahaba las ni ari, ro do mandapothon joro ni Tuhan i, lumobi ma dohot di angka ina donganna parari Kamis. Tetap do hadir inanta on. Tiru hamu ma songon pambahenan ni inanta on na martuhan i. Unang alangalang na martuhan i. Didok Jesus do, molo naeng ihuthononmu ahu, ihuthon ma ahu. Taboto do lapatan ni, molo naeng ihuthononmu ahu, ihuthon ma ahu. Salpuhon ma sude hisaphisap ni pardagingon, hisaphisap na di portibi on, molo naeng do hita mangihuthon Tuhan i, songon i do inanta on. Ndang porlu inanta on na segala macam, nantoari sada banjir do tu jabuna, ndang porlu imana, marminggu do imana tetap. Porsea do imana disi. Ndang alang alasanna i, banjir jabungku, ndang inna. Ndang alasan i. Molo na martuhan do hita, unang adong alasan. Ndang adong alasan na martuhan, taihuthon ma. Jadi songon i do di hamu keluarga, lumobi ma pinompar ni inanta on, ihuthon hamu ma songon bangkobangko ni na baen ni inanta on, mungkin ipodahon do tu hamu sude. Ipodahon do tu hamu sude, idok do tu hamuna, burju hamu na martuhan i. Songon ibana ma taihuthon, burju imana na martuhan i. Porsea ma hita, ngolumuna ma pingkiri hamu, anggo inanta on dapotna do harajaon banua ginjang na pinatupa ni Debata. Amen. Marende hita. O Tuhan, parasi roha, siparholong bolon i. O Tuhan, parasi roha, siparholong. Jangkon dongan naung monding, togu ma tu lambungmi. Jangkon dongan naung monding, togu ma tu lambung. Sai jangkon, o Jesuski, sai jangkon, o Jesuski. Sai jangkon, o Jesuski. Jangkon, o Jesus. Ama parholong roha, sai tongtong do didongani Ho hami marhite asi ni roham. Tatap ma dongannami on, na laho sirang sian hami, jangkon ma ibana di hatuaon na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, Ho do paubahon arsak ni roha gabe halalas ni roha. Apuli ma sisolhot ni angka dongannami naung monding on, pahehe ma ibana na sian haholomon ni arsak ni roha, jala sondanghon ma hatiuron ni bohim, asa tarapul rohanasida. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Tuhan, silehon hosa dohot hangoluan, dibaen Ho do hamatean i gabe buha ijuk tu hangoluan na imbaru. Marhite sian silang ni Anakmu Jesus Kristus, papos ma roha ni sude angka na porsea di Ho. Ai marhite sian hamamatena do ditaluhon Kristus hamatean i, jala marhite sian haheheonna do dipasuang hangoluan i. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Debata Ama na sun hinagogo, hangoluan na manongtong, i do huhaholongunhon hami. Disi ma apusanmu na sai iluilu sian simalolongnami. Disi ma hami sude marolopolop di bagasan hatuaonmu. Marhite Kristus Tuhannami. Amen. Hamu ale angka dongan, mardongan tangiang saonari paborhatonta ma donganta on tu inganan na parpudi, asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala hehe naung laho pasuangkon hangoluan na imbaru tu angka na porsea, asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i. Ro ma saonari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma dongannami si Kristina boru Sihombing on tu jolo ni Kristus Tuhannami. Sai dijangkon Kristus i ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amen. Ale Kristina boru Sihombing, sirang ma ho sian hami, borhat ma ho sian hutam, jala bongot ma ho tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangison on, jala halashon ma tano na pinarbagabaga i, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita, itutup ma, langsung ma ibuat tu dia. 364. Ai parlapelapean do tano on di ahu. Ai parlapelapean do tano on di ahu. Di surgo siteanon disi do sambolongku. Di surgo siteanon disi do sambolongku, disi do sonang. Ai tung mansai hansit do di atas tano on. Ai tung mansai hansit do di atas tano on. Niahat pe dangol do soada hatuaon, saleleng ahu dison. Denggan do ngolungki. Pasonang ma, o Tuhan, tondi ni naung monding i. Sai pasonang ma, o Tuhan, tondi ni naung monding i. Togu ma ibana tu hangoluan lehon tumpal hatuaon. Togu ma tu hangoluan lehon tumpal hatuaon. Jesus, togu ma ibana tu banua ginjang i. Jesus, togu ma ibana tu banua ginjang i. Surgo ma parmiananna laho mamuji goarmi. Surgo ma parmiananna laho mamuji goarmi. Hamu ale angka dongan na hinaholongan, didok Tuhanta Jesus do, situtu do na hudokkon on tu hamu. Ndang na ganda eme i molo so madabu tu tano jala mate. Dung pe mate asa godang parbuena. Saonari naeng tapasahat ma donganta on tu inganan paradianna, songon Kristus naung tuat tu hamatean, dung i hehe di bagasan hamuliaon, songon i ma nang donganta on, paheheonna do tu hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata na marhuaso jala parasi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamateannami. Ho sandiri do na manjou dongannami on mulak tu adopanmu. Di bagasan dok ni roha, naeng peakkononnami ma pamatangna tu tanoman, alai di bagasan pangkirimon na gok, hupaima hami do haheheonna, songon Kristus naung parjolo hehe sian tongatonga ni angka na mate. Antong, sai asi ma roham di ibana, ale Tuhan, jala jangkon ma ibana di ampuanmu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Panjahaon sian surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi. Hamu ale angka dongan, di banua ginjang do sambulonta, sian i do tapaimaima sipangolu hita, Tuhanta Jesus Kristus i. Paubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i, hombar tu hagogoonna i, ai tarpatunduksa do saluhut tu ibana. Songon i ma hata ni Debata. Mauliate ma Debata. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri nunga bongot tu bagasan haholomon ni hamatean, tartanom jala hehe di ari patoluhon. Hupangido hami, parbadiai ma tanoman ni asa dongannami si Kristina boru Sihombing on na husuanhon hami dison, hehe raphon Ho jala mangolu di bagasan hamuliaonmu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Marende hita, pamat. Sonang sude na marhaposan tu Debata Amanta i. Sonang sude na Ndang olo marsabe nasida, holan na sabam nama i. Ndang olo marsabe nasida. Ro Ho Tondi Porbadia, sai bongot ma tu hami be. Ro Ho Tondi Porbadia, sai bongot ma tu hami be. Asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Nunga tardidi jala nunga mangulahi tubu Ho sian aek dohot sian Tondi Porbadia. Halashon ma Paska ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amin. Amin. Sai anggiat ma hinadenggan naung suan saleleng ni ngolu ni donganta on, marbungaran ma i songon hushus ni bunga on. Bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Sian tano do ditompa jolma i, jala ingkon mulak muse tu tano. Sai ditaluhon Kristus ma hamatean i, jala dipaimbaru ma donganta si Kristina boru Sihombing on di bagasan haheheon ni angka halak naung monding. Ale Kristina boru Sihombing na hinaholongan, marhite na mambuat tanda hamonangan ni Kristus, sai bongot ma ho tu hangoluan na manongtong, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Hamu angka dongan, tatangiangkon ma saonari donganta naung tartanom dison, anggiat dijangkon Tuhan i ibana di hangoluan dohot hasonangan na tongtong. Ale Jesus Kristus, nunga didok Ho, Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do humporsea di Ahu, na so tupa mate ibana salelenglelengna. Hupangido hami tu Ho, pahehe ma dongannami on, jala pauba ma dagingna na lea on, gabe doshon dagingmu na sangap i. Ale Jesus Kristus, di tingki ngolum di tano on, olo do Ho pahehehon na mate, antong, sai marlomo ni roha ma Ho mangalehon tu dongannami on hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, marhite sian pandidion i, nunga diparbadiai Ho dongannami on, gabe ruas dohot siseanmu. Antong sai marlomo ni roha ma Ho manjangkon ibana nuaeng tu tongatonga ni angka naung pinillitmi. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lasarus, ditangisi Ho do ibana, sai marlomo ni roha ma Ho mangapusi nasa iluilu sian simalolongnami. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, nionjar ni asi ni roham, sai diapuli Ho do angka na marsak roha. Hupangido hami tu Ho, tambai ma haporseaonnami dohot panghirimonnami di holong ni roham, anggiat tarapul rohanami. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Rap ma hita saonari mandok tangiang ni Tuhan i, Amanami. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomomu di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sipanganonnami siganup ari, jala sesa ma salanami, songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amin. Ale Debata na sun basa, pasingot ma tu rohanami, na holan santongki sambing do ngolunami di tano on, jala na so tontu do tingki ni hamateannami. Hupangido hami tu Ho, sai didongani Tondi Porbadia i ma hami tongtong, asa togu haporseaonnami, hot panghirimonnami, jala bagas holong ni rohanami mida sude dongan, sai songon i ma hami pasauthon lomo ni roham saleleng di ngolunami on. Jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada ma hami dohot sude angka dongannami naung manjoloani hami di bagasan hamuliaonmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Marhite sian asi ni roha ni Debata, sai maradian ma donganta on dohot sude angka naung monding i di bagasan dame ni Tuhan i, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Marende hita, hot ma ditutup. Molo adong angka na pamasukhon tano, pamasuk ma. O Tuhanku, togu ahu, o Tuhanku, togu ahu, tulang bonmu na di surga. O Tuhanku, togu ahu. Hah?